بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بالإسلام من نعمة. نشكره سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على أفضل البرية وخير الأنام وسيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. En yettay Allah tabaaraka wa ta'ala moƴƴorɗo e meɗen waɗugol en julɓe. Tawi moƴƴere fow ko haa e waɗeede julɗo. فالإسلام أفضل النعم وعظماها. Neemaaji ɗi Allah okki ɓinngel Aadama ɗin fow, ko neema Islaam on ɓuri mawnude, ko on woni neema ɓurɗo teddude on. Ko ɗum si waɗi kanko Allah tabaaraka wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'aan, "قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا." Qul, maakan ɓe yo Muhammad, "بفضل الله", sabu bagoral Allah ngal, moƴƴere makko nden, "ورحمته", e yurmeende makko nden, "وبذلك فليفرحوا", weltotooɓe bunga, mantora, yo weltoro ɗum, mantoro bungira. Firooɓe Alqur'aana ɓe wi'i, "فضل الله" on ko al-Islaam, "ورحمته" on ko Annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Maanaa, moƴƴere Allah nden ko Lislaamu on, yurmeende Allah nden ko Annabaajo on, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Seedee non oo ɗoo Annabaajo ko yurmeende, Allah tabaaraka wa ta'ala sifori mo yurmeende ka sappagol ko o nuliraa kon sabu muuɗum. Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Men nulaari ma an Muhammad, sinaa ko a yurmeende wonande winndere nden. Ko wi'etee al-aalamu ko كل ما سوى الله. Kala ko wonaa Allah, ɗum ko aalamu. Maanaa ko wi'etee aalamu ko tagoore nden, winndere nden, ko wi'etee kon la créature, tagu ngun. Ɗen anndi taguɗo on ko gooto, ko tagaa kon kan, ɗum hino ɗuuɗi nooneeji. Kala non ko tawi naa kanko taguɗo on, Allahu tabaaraka wa ta'ala, ɗum ko naatay ɗum e nder aalamu on. Jooni non on ɗon aalamu ɗon kadi, so yiltike kadi, o wontii kadi ko wi'etee kon jam'u aalamiina, haray ɗum tindinii wonde kala ko Allah tagi kon hino naati nder ton. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala wi'i, "وما أرسلناك", men nulaari ma an Muhammad, "إلا رحمة", sinaa ko a yurmeende, "للعالمين", wonande winndereeji ɗin, taguuli ɗin. Ko ɗum waɗi haray kala iwtirɗo ɓaawo oo ɗoo ka finde, o iwtiri ɓaawo makko ka dewal, o iwtiri ɓaawo makko ka jikku, haray alaa ka o luttiri moƴƴugol. Haray o timminii ko wi'etee moƴƴuki. Si a hawrii e makko ka finde, haray a heɓii ko Allah tabaaraka wa ta'ala ɗaɓɓir maa kon e baŋŋe makko kanko Allah, ko o tabintinante e ko o riiwante. Si a hawrii e makko ka noone dewal, haray a heɓii ko Allah wi'i kon, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Si a nandi e makko jikku, haray a heɓii ko kanko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam o maaki kon, "أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا." Ko ɓuri timmude e gomɗinɓe ɓen fow gomɗinal, ko ɓurɗo moƴƴude jikku woo. Ko ɗum waɗi joomiraaɓe gannde ɓen fottani wonde ko piiji tati naadata en aljanna. فما سواها فلا. Ko piiji tati heɓeten aljanna e mun. Kala ko wonaa e ɗin ɗon tati jeyaa, haray ɗum tawaaka ton. Aranun ɗum ko finde sellunde, fiɓugol e Allah ko duwaa fiɓeede kon e mun, e ko duwaa fiɓaneede kon, riiwa e makko kanko Allah, itta kon ko o riiwi, o itti e hoore makko. Maanaa, ko wi'etee إثبات ما أثبتها الله تبارك وتعالى لذاته، وما أثبتها النبي صلى الله عليه وسلم له سبحانه وتعالى. Yani tabintingol kon ko Allah tabintinani hoore mun e kon ko Nelaaɗo tabintinani mo. E nafyu riiwugol kadi kon ko Allah riiwi itti e hoore mun e kon ko Nelaaɗo riiwi itti e makko. Masalan, hino jeyaa e ko Allah tabintinani hoore makko, wonde ko kanko woni fuɗɗuɗo ko aldaa e fuɗɗan, e ɲande fuɗɗii. Ni الأول المبدي بلا ابتداء. Wano Ceerno men on, Ibnu Al-Hakami, o maakiri non ka Sullamul Wusul ila Ilmil Usuli fi Tawhidillahi wa Ittiba'i Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. O maaki, "Huwa al-awwalul mubdi bila ibtida'in." Allah woni adiiɗo, kanko woni arano, fuɗɗuɗo, mo alaa fuɗɗoode. Ko kanko kadi woni kadi al-baqi bila intiha'in, kanko kadi woni heddotooɗo mo aldaa, mo alaa date lannugol. E ko ko wi'etee allankaaku, e ko ko wi'etee dewal, e ko ko wi'etee wootinɗineede wajjinɗinee, e ko ko wi'etee huleede jortoree, e ko wayi wa mun, tabintinanaa ɗum ɗon Allahu tabaaraka wa ta'ala. Riiwa itta e makko kon ko o riiwi, o itti e makko wano yejjitugol, wano tooñugol, wano iwugol ñande goo, wano nde huunde waɗata hara o anndaa fii mayre, ko wi'etee raɓɓinɗinagol ganndal, e ko wi'etee anngal huɓindagol, e ko wayi wa muuɗum. Ɗii ɗoo fof ko sifaaji ɗi Allahu tabaaraka wa ta'ala riiwi itti e hoore makko, an julɗo on riiwa ɗum itta e makko. Ɗum woni al aqida, finde nden. Si finde maa nden selli, aray ko yaa jokku Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam fil ibadat wal muamalat was sulukiyat. Jokkaa non jooni Nelaaɗo non jooni ka dewe e ka huuwondire, e ko wi'etee parcours ngurndan ɗan. Maanaa, si a reway Allah, rewiraa Allah no Nelaaɗo rewirnoo Allah e kon ko Nelaaɗo Allah rewirnoo Allah kon. Hara ko satti woo ko satti, a moƴƴinaali ko rewiraa Allah, ƴettaa e Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam dewal ngal. Ko ɗum waɗi Abdullahi ibnu Mas'udin maaki radiyallahu anhu, o maaki, "Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum." O maaki, "Jokkee wota on sincude, sabu non ko addaa kon ko Allah jonni Nelaaɗo on kon yonii on." Diina al Islaamu ko ittiba'un labtida'in. Labtida'an, maanaa Islaam ko jokkugol, wonaa sincugol. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Iyyakum wa muhdasatil umur, fa inna kulla muhdasatin bid'a, wa inna kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar." O maaki kanko Nelaaɗo mo jam e kisiyee woni e muuɗum, mi rentinii on e fuɗɗitagol ngol ka diina, fuɗɗitaaɗi ɗin woni sincaaɗi ɗin, maa mi rentinii on e sincugol ngol ka diina, sincaaɗi ɗin ko fuɗɗitaaɗi, fuɗɗitaaɗi ɗin ko ɗi majjere, majjere nden naɓay ka yiite. Woɗɗitoɗaa ko ko wi'etee bid'a. Ko ɗum waɗi oo ɗoo ganndo maaketeeɗo Sufyaanu Sawri alayhi rahmatullah. Sufyaanu Ath-Thawri alayhi rahmatullahi o maaki wonde, "Al bid'atu ahabbu ila iblisa min al ma'siya. Fa innal bid'ata yutabu minha. Fa innal ma'siyata yutabu minha. Wa amma al bid'atu fala tutabu minha." Sufyaanu Thawri o maaki, Ibliisa no yiɗi bidiyaaji ɗin ɓuri bakkaatuuji ɗin. Bi maanaa Ibliisa no weltoroo neɗɗo rewiroowo Alla bidiya ɓuri neɗɗo yeddoowo Alla ko yeddata Alla kon. Masalan, hakkunde rewiroowo Alla bidiya, hara o juulay, kono naa julde Nelaaɗo o juulata. Wonaa adaduuji ko ɓe juuli o juulata. O wirdoto, kono naa ko Nelaaɗo wirdori o wirdorta. Wonaa adaduuji ɗi Nelaaɗo adindini o adindinta. Maanaa o moƴƴinanay hoore makko adaduuji. O juulay e Nelaaɗo o ɗuɗɗina, kono naa ko Nelaaɗo tindini kon yo juulire e maɓɓe, o juulirta e maɓɓe. Ibliisa no yiɗi on julɗo perdinɗo hoore mun ɗon, ɓuri ko o yiɗata kon neɗɗo yeddoowo Alla, wano yaroowo beere, waɗoowo zinaa, e ñaamoowo duroogu e wujjoowo. Sabu honɗun? Eɗon anndi wonɗo yeddude Alla on, ka fuɗɗiɗaa mo wolande woo, a taway himo faalaa tuubude. No ɓee fiimooɓe sigareeti fow, ɓay si ɗa ɗaɓɓude aaden mo wonaa mokobaa, si a fotti e fiimoowo yilto. Fiimoowo sigareeti naa mokobaa, mi anndaa tun fii yeeyooɓe ɓen. Tawi fiimoowo woni dugula, yeeyoowo mi anndaa ko honto wonta. Anndi ɓen no wayi wa ñooge ɗen ka buriyeeti e buriyeeti on. Alaa ɗon hay fuy ko laaɓi. Donc, sigareeti ko huunde dugulaare nde anndanɗaa hoore maa ene kaani ñaa. Sabu en yaari haa hannde ka goɗɗo neldi ɗun esiraaɓe mun maa ben mun toragol du'aa. Ka. En yaari haa hannde ka goɗɗo nangi ƴamal, o tawni sigareeti e jawdi addeteendi ndin fii ka ƴamal. Bal keefeero geddo moƴƴinɗo sigareeti on, ko o windi ka pake sigareeti kon holli en sigareeti ko bone ka. Ɓay o moƴƴin sigareeti haa gasi, o windi ka pake ɗon wonde ko dararun li sihhatil ghaliya. Ɓe na, tobacco seriously damages health. C'est que ça détruit la santé, quoi. Cigarette on, ɓe mari ton hoyreeji ko ɓe hoynata fii maɓɓe. Wa ko oya wiyata honno o mo ɓe David Winston, moƴƴinnooɗo Marlboro e Winston on. Kanko o wi'i wo spend cent and drink fire. O wi'i wo ko ya addu buukun seeɗa sokkoɗaa yiite. Addu buuɗi, men sokke yiite. Maanaa fiimoowo ko yiite woni sokkaade. Ko ɗum waɗi si fiimoowo hewtii ka maaya, o waawataa sintirde. Ɗum ko haasha lillah. Cheikh Abdourahman Alu Cheikh no jogii risaala labaaɗo fi tahziru shababil muslimi min ad-dukhan, rentingol sukaaɓe julɓe ɓen e fiimugol sigareeti. O jantii ɗon qissa suka hewtunooɗo ka maaya Riyad, ɗum ko Arabie Saoudite. Baaba en makko seenii, noddi karamoko mum, wi'i, "Aree wallon lan o ɓiɗɗo an sintira si o maaya." Ben makko no hewtirnoo, ino wi'a suka on, "Qul la ilaha illallahu tuflih." Si a wi'ii ɗoo la ilaha illallahu a malete, mo woola konngol ngol takko makko, sabu Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni mum maaki, mo konngol mum aduna sakkitorol woni la ilaha illallahu o, o naatay aljanna. Ɗum non ko golle makko no wa'i woo no golle makko wa'i. Si konngol maa sakkitorol aduna woni la ilaha illallahu, si a maayi, ko si ko nden ñande maa bimbi nden ñande maa ñande goo, kono a naatay aljanna. Maayiduɗo e kalimatu tawhid luttataa ka yiite. Imma o ara yurmeende Alla jola e makko, o feƴƴira ka aljanna, maa o fokkintine ka yiite, tefoore tefooɓe ɓen hewta mo, o yaafanee, maa o gayna naatoyde ka yiite, tefoore tefooɓe ɓen jola e makko, o yaltine ka yiite, o naade aljanna. Maa nayaɓun ɗun, o waɗa peine makko on, yeru bakkaatu mo o bonni on. Yeru bone mo waɗnoo on ɗoo, o waɗa yeru ɗun kaso ka yiite, après o yaltine, o saƴƴitoye e caangol no wi'ee Nahru Rahma, o naɓe aljanna. Kono maayiduɗo e konngol tawhiid luttataa ka yiite. Ko ɗun si no wi'ee yo Alla longin en konngol tawhiid. Yo Alla waɗu haa wi'ee, "Allahumma ij'al akhira kalamina min ad-dunya an la ilaha illa Allah." Alla waɗan men konngol amen aduna sakkitorol sintiraango. Fiimoowo sigaret si hewtii ka maaya, o sintirtaa few. Sabu on qissa mo Ceerno on filli, tuma kala Ceerno on fewti suka on wi'i sintir, suka on faalee sintirde, ɓe tawa goɗɗun ɗeɗɗii mo ka daande. Neeɓataa suka on maaki, "Baaba, yeeto karamoko maa, ɓe tampinii lan ɓuri ko mayde nden satti e an kon. Lawlaahu laqad mittu, si naano oo Ceerno maa haɓɓitiiɗo bee mi sintira, harayno mi maayiino, la qudiya al amru." On tuma Ceerno on inni, "E, ko mi faalaa yaa sintir kon, ko ɗun won maa tampinde?" Suka on inni, "Na'am. Kullama qulta li an aqula la ilaha illallah, fa iza sadartu fil kalami, fa inna al malaka yamsiku bi unuqi wa yaqulu li la atruka tantiqu bi shahada, li annaka kunta tu'dhini bi ra'ihati dukhan." Subhanallah. O wi'i, "Wallahi baaba en, tuma kala karamoko mo wi'i yo mi sintir, si mi faalaama sintirde, malaykaajo on no arde ɗeɗɗa lan, wi'a mi accataa sintiraa maleɗaa. Mi accataa sintiraa sako maleɗaa, sabu heɓaa yurmeende Alla, sabu a tampinirayno lan luuri sigareeti fewndo waawuɗaa." Ay ka yiɗaa woo fiimoowo no uroo no urna. Kañun no surta tun, a innay obeka. Faami? Ko non kadi Alla surtiniroyta on tigi yawmal qiyaama, no yiɗɗon himo surtira nin. Ko non kadi yiite ngen naadiroyte e makko. En jannganaama aayeeje ɗen ɗoo ka nder julde ɗoo, yo Alla arsiku en tuubugol e ɗin piiji bonɗi. E wi'ɗen aranun ɗun haray ko naadata aljanna ko finde sellunde. Ɗimmun ɗun ko dewal iwtiraangal e Nelaaɗo Alla sallallahu alaihi wasallam ɓaawo muuɗun. Dewal ngal ngal Nelaaɗo iwtiraa ɓaawo muuɗun e mu'un. Tataɓun ɗun ko jikku moƴƴo. Si finde maa sellirii wa finde Annabi Ibraahiima, dewal maa sellirii wa dewal Seydina Abu Bakr, jikku maa on bonii, a naatataa aljanna. Yo Alla dandu en. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndaama ko lanndiiɓe ko sonna maɓɓe kadi, Aishata radiyallahu ta'ala anha, o maaki, "Ya Rasulallahi, Nelaaɗo, miɗo lanndo maa piiji ɗin fow, ma aktharu shay'in yudkhilu nnasa aljannata?" Ene Nelaaɗo, piiji ɗin fow, ko honɗun ɓuri ɗuuɗude ko naɓata yimɓe ɓen aljanna? Nelaaɗo maaki, ko husnul khuluq, ko jikku moƴƴo. Si jikku moƴƴaa, on tigi waddindiray ka kawte, no mawnintinii, no townitii, fenay, kansay, janfoto, ño'ay, bonnay haajuuji yimɓe dagiiɗi. Kañun mettinay fii moƴƴere nde Alla waɗani goɗɗo, ɗurnoto yimɓe ɓen, lancay hakkunde julɓe ɓen. naɓay artira, muññintaa, okkataa. Ɓay ɗin fof no jeyaa jikkuuji moƴƴi ɗin, dokkal, okkataa, aaminay kadi okkooɓe. Ɗon anndi nguddan hakkee ko hulɓinii, si Alla waɗi goɗɗo nguddo, Alla jarriboray mo nguddan ɗan, Ibliisa ara bakkoo ɗon kadi fii yo aamin kadi okkooɓe kadi okkugol. Neɗɗo wontaa guddo, sinaa Alla jarriboray mo jikku aamingol okkooɓe ɓen kadi okkugol. Wona non duubul tanaa. Yo Alla dandu en. Haray ɗii ɗoo tati ko en wattan haqqille majji, finde nden, janngen tawhiid, janngen aqiida. So ndaari Ceerno Samba Mombeya, yo Alla ɓeydu yurmeende e maɓɓe, ka deftere maɓɓe Oogirde Malal, ɓay nden koye Pular ɓe winndi nde ɓe accani en. Bi ɓe faati waɗi duuɓi 267. 277 ans, 267 ans no yaarani. Duuɓi 265, 2007, 2018. On anndi ɗum na hannde ka. Kono ɓe winndi deftere nde ɓenndi mor, inde wi'ee Oogirde Malal, Ma'dinu Sa'ada. Maanaa oogirde malal, ka neɗɗo yahata ɗaɓɓa malal, ka yahata waaña heɓa malal. Ko ɓe fuɗɗori nde deftere nden, ko yaa jom nanugol heɗo haala gorel, jiyaangel lo'ungel si a faala malal. Yaa jom nanugol heɗo haala gorel, jiyaangel lo'ungel si a faala malal. Ɓe sifii ko hombo woni ben maɓɓe, iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel. Ɓe sifii gorol ngol ɓe jeyaa ngol e mun ko seeleyankeeɓe, ɓe maaki seelenke leñol. Fuutanke laral, fuutanke hoɗande, fuutanke laral, mombenke hoɗande. Maanaa ko Fuuta ɓe jeyaa, ko Mombeyaa ɓe jibinaa. On faami, ɓe sifiyay mazhab on, ka fiqhu ko mazhab Imam Malik. Aqida ko Ash'ariya. Ɓe maaki iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel, seelenke leñol, fuutanke laral, mombenke hoɗande, Ash'ariyanke ka kaɓɓe e Maalikiyanke ɗatal. Ɓe hawni haa feƴƴiti ko ɓe winndi kon, kamɓe Ceerno Samba Mombeya, e ɓe yewti nde tompiiji hawniiɗi, ɗi anndanɗaa hoore maa, si a ndaarii ɗin, a taway nden ɗon tun no waawno e moƴƴinande fiyaake men on. Ka janngugol, ko honno ɓe maakiri fii ganndal? Ka demal ka ɓe yewti ɗon fii janngugol, kamɓe Ceerno Samba Mombeya ganndal, ɓe maaki, janngaa tawhiidu nahaw e bayan, janngaa tawhiidu nahaw e bayan, luga fiqha e hadiise e suufil usul, e suufil usul. Maanaa ɓe maaki janngaa tawhiidu nahaw e bayan. A janngay tawhiidi taw. Janngaa nahaw. Ɗum woni, eɗon anndi si neɗɗo janngaa nahaw, a yo Qur'aana ko wi'oton ɗoo, ko wi'oton paykoy koy no patina ɗoo, no ɗuuɗe faljiteede, wonaa hunjannde nden woni sellaa. Ko si on tigi no wowlude haala ka tawata wurin ɓadondiraa e haalaaji makko ɗi, ɓay si ko soso nun wonaa Qur'aana hara ko soso nun, haray no welnoo fii, ɓay ɗum ɗon ɗoo hay fey tuɓɓe wowlay soso. Kono ɓay ko Aarabu, hiɗon anndi ɗum c'est des 1000 kilomètres hakkunde men e Arabie Saoudite. Ka avion wiiray ɗoo e Jidda leerji 8. Faami, ko ɗum waɗi wi'ooɓe ɓe wonay ɗoo haa salli noddinana aranuru, wiira ɗoo tawoyee juma on Makka, ɓen ko geeƴe tawoyaa, wonaa juma. Ɓay si a iwii ɗoo e 14 heures moins 15, ko hewtoyta Arabie Saoudite ko 19 heures moins 15. Anndi ɗum ko geeƴe tawoyteɗaa, ɓen ɗon naa juma juuloy ko geeƴe. Ɗum ɗon wonaa piiji mantorteeɗi non. Piiji ɗi uytay valeur yimɓe. Wowlugol piiji ɗi sellaa. Aduna on yiitondirii hannde, ko wowluɗaa wara yimɓe no loŋi ko wonɗaa wowlude kon. Ko honto iwi, honto waali. Hannde kadi junju rondumi junjane on, ɗum gasiino. Na le monde est devenu un plat à main. Ay mo ɓe no tambi aduna on mun kun ka Tecno mun ɗon, maa ka Samsung mun ɗon. A wowlay tun ɓe naata Google ɓe consulta. Ko ɗum waɗi hannde wowlugol, si ko date jonnuɗaa, ko yo a wattan haqqil. Si ko innde goɗɗo wowluɗaa, ko yo a wattan haqqil. Wallahi, ñande goo, neeɓiraarno wa lebbi ɗiɗi ɗoo, ɓe saanoyaa meɗen e conférence, mi wowli ɗon fii Ibnu Khaldun. Hitaande o jibinaa, hitaande o faati, ko ɗon suka goo kisan mi towni Samsung mun on. O wi'a, "Addanee lan kun ɗaa." Mi inni, "Kere ɗa faalaa lan yortude." Ade kun téléphone an ɗaa. Tawi le ko ɗulle. O wi'no ko goɗɗum mi on ndaarde, jaa o naati Google. Ka min o windi Google ɗon, min e addu ɗon walle. Alla walli mi ndaari, tawi moodi nden ñande on tigi heɓuno baccalauréat. Ɓay tawi woopaari few. Anndi jooni non, si a wi'i yimɓe ɓen ɗoo, il est né en quelle année? Il est né en telle, telle année, ɓe ndaari ka Google, ɗum ɗumannaaki, ɓe naamaake tun jooni. Faami? Donc, hannde kadi aduna on, hannde kadi rondo mi junjane on gasi. Hannde kadi mo wonay, mo jokkay diina, wowlay diina, o janngay ko selliri wa bankirgal. O wowla ko selli, o maha ɗum ala daw'il kitaabi wa sunna, o dallinoro ko julɓe ɓen fotti ko yo dallinore. Allah daali, Nelaaɗo maaki, joomiraaɓe gannde ɓen holli. Si woopii ɗum tun, haray on tigi wonay yeru hoggo makko ngon, ceerno hoggo. Yaltugol ka yaasi wi'a min kadi ko mi ceernoojo, ɗum welataa fii hannde kadi. Haray en wattanay haqqille ɗum moƴƴa, wakkiloɗen janngen tawhiid on, janngen luga arab on. O naninaali en paykun no jannga ɗoo, o wi'i wonde, mi yejjiti aaya on ka Saadu ɗoo, yani ko mu'minuuna, o sanji o waɗi mu'miniina. Ɗon anndi mu'minuuna ko ismu fa'ili, mu'miniina ko maf'ulun bihi.